igiswahili ku Barundi kugira ngo dukoreshe igiswahili bizodufasha kugira ngo dushobore kwinjira neza mu muryango wa Afrika y'ubuseruko guko sinzoshobora je kuja muri Kenya ntwaye ikirundi cyangwa igifaransa nyamba uwo ntazi icongereza kandi naho no menye icongereza saba Kenya bose bakoresha icongereza ariko tuca tubona ko igiswahili nkuko amareta yacu yacemeje ko cokora kugira ngo duhanahane amakuru igiswahili kirafise akamaro gahambaye kugira ngo dushobore kuja hamwe nyere twibumbire hamwe nk'abo muri Afrika y'ubuseruko. Icyatumye dutunganya iyi nama no kugira ngo turabe ingene igiswahili gikoreshwa mu Burundi, ni hehe hakoreshwa igiswahili, ni bande bakoresha igiswahili, mbega ico giswahili bakoresha baba baracize canke ntibacize. Hanyuma si igikorwa kiriko kirabera mu Burundi gusa ariko ni igikorwa kiriko kirabera mu bihugu byose duhurikiye hamwe mu muryango wo muri Afrika y'ubuseruko. Rero mu Burundi igiswahili cyo mu Burundi cyatandukanye cyo muri Tanzania cyangwa cyo muri Kenya, iyo ni ikiga ku igiswahili kimwe n'ibyo kiswahili hasi. Murakoze kugira ngo turonke igiswahili ni kimwe. Nta giswahili cyo muri Tanzania, nta giswahili cyo mu Burundi, nta giswahili cyo muri Kenya, kuko ururimi igiswahili ni igiswahili kujya ku rurimi rw'ikirundi, nta tandukaniro rero rihari. Itandukaniro gusa n'abantu barukoresha, kuko ugiye nko muri Kenya cyangwa muri Tanzania abarukoresha cyane cyane abize bavanga n'icongereza kugira ngo berekane ko bize cyane ngira ngo. Hanyuma mu Burundi naho ukaca usanga tukaca tukivanga n'igifaransa, ariko mu bisanzwe iyo uvuga ururimi ubwo nyene ukaruvuga uko nyene rwategekanijwe usanga mwese muhurije hamwe. Nibaza ko n'ibikorwa turiko turakora bizofasha kugira ngo tuze turakoresha igiswahili kimwe. Muliro, lakini kwa sasa mimi ni katibu mtendaji wa Kamisheni ya Kiswahili ya Afrika Mashariki iliyo na makao makuu Zanzibar. Nina wenzangu ambao tunafanya kazi nao pamoja, wengine hawapo lakini wale ambao wapo